Mati ansið súrt svona rétt eftir leikinn. Hvar svona fer þessi leikur frá ykkur í kvöld? Hann fer held ég aðalega bara sóknarlega fóru við rosalega bara allir í okkar hornum hættum að renna kerfunum okkar. Fórum bara rosa mikið í pick and roll og þeir náðu einhvern veginn að ísa það bara strax. Og samskap voru þeir að skora hinn minn. Þannig að þú veist, ég eiginlega rosalega ósáttið við að við séum ekki að klára hennar fjóra leikluta. Þú veist, það alltaf lagi að vera að fara í pick and roll og það búið bara að ganga alla leikinn. Þegar við þáttum að það ekki að ganga, þá þurfum við að renna á kerfunum. Og við þurfum að vera fljótur og það er á meðal ég sem leikstjórnandi liðsins að vera fljótur að pikka þau og renna bara einhvern kjörum í gegn þessi boltinn að fara á milli hliða og hérna það er einhver hreyfing á þessu. Þannig ég held að leikurinn hafi tapast sóknarlega og það varnarlega voru allt í lagi. Töluðum við fyrir leikinn að þið þyrftu að halda sig fram í fjórða leikhluta og þá væri möguleiki og þau gerir það en náið því ekki. Það hlýtur að vera líka svekkjandi. Já, það er mest svekkjandi við þetta. Við vorum í leik og bara þú veist. Mikið, alveg slatta tíma voru bara yfir í leiknum og hérna vorum bara að spila vel og mér fannst þetta bara að vera að spila mjög vel fyrir okkur. Við ætluðum að falla eins og Ægir, Ægir var frábær í kvöld, hann var að setja skoti sín og hérna hann hakeim hann virkaði ekki vel. Hérna fannst það nægilega axfakturinn fyrir þá í dag en ekki hann Ægir sko. En jú, þetta er svekkjandi einmitt í ljósi þess að við erum með þetta í fjóra leikluta og sem underdogs á finnum maður oft svona þeir sem eiga að vinna leikinn og það er jafnleikur seint í leiknum og kemur smá taugarinn í þetta og þeir fara oft að tíðum fara þeir að klikka skotum en það gerist heldur betur ekki í dag og hérna hefur klárið bara leikinn og ég held að hún tapa bara móti aðeins betra lið í dag, allavega við eitt leikluta. Fimm leikmenn á töflunni hjá ykkur, það er líka ansi erfitt þegar það gengur ekki betur en það að setja stig á körfuna á töfluna. Já, það er erfitt. Hérna, auðvitað viljum við fá aðeins meira úr gerald í dag en það er kannski einhver leiti okkur að kenna líka. Veist, við erum ekki að finna nógu vel. Hérna, en þú veist, já, það er bara þannig. Það hefur verið þannig, bara meira sér fyrra líka hefur okkur gekk vel. Við vorum að skora 4-5 leikmenn sem megnið að hérna, stigunum. Við vorum að halda þessu varnarlega bara í ljótu leikjum. Við náum að gera það í þrjá leikta núna en þú veist, þessu fjóra leikta datta allt úr okkur og við fórum allir í okkar eigin hótn og það er bara. Hann enda það. Það er alveg rétt, við þurfum að hafa meiri liðsandæðis eða svona meiri liðssókn í þessu. Við erum alltaf aðeins og mikið að fara bara að peka ról og fara á mennina. Slagsmál í stúkunni, hiti á gólfinu, hvernig var að spila þetta? Bara geggja, þetta er alltaf geggja gaman að spila þetta. Hérna, það er bara svo ekkert að fá okkur að spila annan leikinn. Það er áhörðundin okkar eiga skilið og hérna, og við líka kannski. En hérna, þú veist það geti gallurinni og hérna. En svona er þetta, það var útrúlega gaman og hérna, elska að séu einhver smá rífur í stúkunni, það er geðvikt sko. Ílka, Íslika er alltaf brúðir, maður er óþólandi hvað er alltaf brúðir, má ekki gera neitt sko. Þannig að þetta var mjög skemmtilegt fyrir utan að hennar fjóralegum þá. Takk.